this day. And lead us by your holy word and guide us in your way. For life is filled with winding turns. We have often lost our way. All we ask is that you lead today. Give us love that's true, oh Lord, trusting as a child, love for all we see, oh Lord, pure and undefiled, but to heal the heart and not turn away anyone who is in need. All we ask is teach us love Take me home with you, my Lord, when this life is through. Take me home with peace, my Lord, let me rest with you. When I fought the fight and I've kept the faith, and my race on earth is yes, you say, well done. Lord, please let me hear you say, well Jesu angithanda ngingasolutho mina angesabi ngoba khona yena olomusa na
Mangibonge ubuhle bakhe alamazwi ngiyabonga Jesu ngiyabonga Yesu ngiyabonga Jesu sengikathele ngalo laba khaya sekuzima wethemba wena sendesewa ungithathu ngiphakamise ngihlabele udumo phethu Every one of my secrets
You keep, You cover me. you cover me. Appreciate a mystery. Your patience with me, God will never leave. Don't ever leave. Help me to see like you. No matter what I go through, everything's working for my good for always. He saves the day. He will come through. He won't fail. That's not what superheroes do. No greater love makes my heart beat. All I wanna do is make you proud of me. I don't wanna love nobody but you. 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 Loving you will be the death of me. That's how it's supposed to be. More of you, less of me. I don't wanna love nobody but you. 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 He saves the day. He will come through. He won't fail. That's not what superheroes do. No greater love makes my heart beat. All I wanna do is make you proud of me. He saves the day. He will come through. He won't fail. That's not what superheroes do. No greater love makes my heart beat. All I wanna do is make you proud of me. I don't wanna love nobody but you. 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 Here we go, here we go. He was born in a manger. Oh, now. Pretty little stranger. Oh, yeah. To save us all from danger. Oh, now. John the Baptist was the messenger. Whoa. He was born in a manger. Oh, now. To save you and I from danger. His name is Jesus. Alpha and Omega, beginning and the end. Jesus. The rose of Sharon, the great I am, is the fairest of them all. Jesus. His name will lift and higher, 'cause he's the Messiah. Oh yeah. That's right, his name is Jesus. Alpha and Omega, beginning and the end. Jesus. The rose of Sharon, the great I am, is the fairest of them all. His name will lift and higher, 'cause he's the Messiah. Oh yeah. That's true, here we go. He was qualified to die for the human race. Oh now, the Lamb of God was slain to save your face. Prioritize the man, your salvation to change. That's why them Christians sing Amazing Grace, He took my place. He was qualified to die for the human race. Oh now, that's why we love to sing. He's worthy for all the praise. His name is Jesus. Alpha and Omega, beginning and the end.
The rose of Sharon, the great I am, is the fairest of them all. His name will lift it higher, cause he's the Messiah. Oh yeah. Shower power, give us some name. Oh yeah. Shower power, give me harmony. Oh yeah. That's right, his name is Jesus. Alpha and Omega, beginning and the end. The rose of Sharon, the great I am, is the fairest of them all. His name will lift it higher, cause he's the Messiah. Oh yeah. Jesus. Alpha and Omega, beginning and the end. The rose of Sharon, the great I am, is the fairest of them all. His name will lift it higher, cause he's the Messiah. Oh yeah. Shower power, give us some name. From the rising of the sun to the going of the same. He is worthy. My Jesus is worthy. I will raise up his name, and I hope you do the same. He is worthy. My Jesus is worthy. From the rising of the sun to the going of the same. He is worthy. My Jesus is worthy. I will raise up his name, and I hope you do the same. He is worthy. As my little girl have played with the kids across the street, the tone of her voice got my ear. What she said was so precious, little face all aglow. I could hardly hold back the tears. Something's happened to Daddy. It's not the same anymore. Things are different at our house, like never before. Mommy says he met Jesus and he washed him white as snow. Something's happened to Daddy, I know. I can still recall the day when we gave her to the Lord, and we promised to show her the way. But I was so busy with the things of this world, how too soon I've forgotten that day. Something's happened to Daddy. It's not the same anymore. Things are different
Na lebitso la ka ke mme Irene Muma. Tsatsing la ke sa pale ebileng e leng thuto. Ke kopa pele re qala re etseng thapelo. Tate Modimo ke kopa ko bule dikelello tsa bana ba hao ntate ha le mona ba tlo mamela lentswe la hao ntate le bileng leng thuto ho bona ntate. Kopa ko ba thuse ntate hore ba ke ba phela ho latela lona ntate. Ba ke ba ba ise maphelo a bona ho wena ntate. Ke wena a tsebang tse molemo bakeng sa bona ntate. Kopa tsena tse pele o tla tseba tsona ka Kristo. Amen. Re tlo etsa pale ka ya ntate eo thweng ke ntate Mareka. Ntate Mareka ene le ntate a nang le tjhelete e ngata haholo. Ebe ntate Mareka o na sa le moholo dilemong, jwale a na le motswalle wa hae e ba sebetsang le yena e leng ntate Mateo. Jwale ntate Mateo yena o na ntse a le mohiruwa hona mono company ya ntate Mareka. Jwale ntate Mateo o na sa hodile e beng o sa fihla dilemong tsa tsamaya hore a phomole. E beng ka ha tlameha ho tsamaya ho sontso lokisetswa hore ho tlo tla ho kwala sehloho seno sa hae sa mosebetsi. E beng ho etswa advertisement hore batho ba tsebe ho apply-a ba tlo tla ba hirwa mono. Ntate Mateo o na sebetsa e le ga ditjhelete wa company ena ya ntate Mareka. E be ntate Mateo ha qeta ho tsamaya ho etswa di-interview ho apply-ile batho ba bo 2000 fela sekgeo sa mosebetsi ne le sa motho a le mong. Ebe ntate Mateo o ha sa tsamaile ho etswa di-interview ho na le ho shelwa batho ba ipabotseng hodima bano ba 2,000. E beng ho ntso fokotswa ho fihlella batho ba 5. E beng batho bana ba 5 ba belwa letsatsi la hore ba tle interview, ba jwetswa hore na ba tle interview neng. Ba tlile interview ke akgola ba tlile ka nako tse fapaneng empa ka tsatsi le leng ba ne ba betse hore na mangata ka nako e feng. Ebe mohla ba tlo tla interview ntate Mareka o na rerile a le mong a ska jwetsa batho bana ba sebetsang le bona. Hoba ke go tla fumana hore motho e mong o tla ba apply-ile o na le bakgotsi ba hae moo mosebetsing. E beng o tla ba mo jwetsa hore o tsebe ho tlo etsahala tjena le tjena le tjena le tjena. E beng ntate Mareka ha ba jwetse o iketsetsa qeto le more o tla yo ema tseleng kwana ha batho bana ba fihla ba tla mosebetsi ba tla interview. Ebe ho tla butwa pele wa mmona hore ke ane mo atlang ntho ena ehlile ke atla interview. Ntate Mareka o na apere overall e tsofetseng ya kgale. A ke go kwa ntate Mareka ke morui haholo, ke morui hadi a nang le tjhelete tse ngata. Ebe mohlangano wa apara overall e ditshila e tsofetseng o rwetse ditopo a rwetse kupa heti. E beng abuti wa tla o tla interview ha tlo feta ntate Mareka o ile itse ha mmona tla le mane ya ba o beha tjhelete ka tseleng o la etsa ka tsela e abuti eno a sa mmone. E beng o beha tjhelete ka tseleng abuti eno ha tlo feta pela ntate Mareka a bona tjhelete a qamaka hore na hona motho a mo bonang. A itse ha bona hore ha hona motho a mo bonang hobane ntate Mareka o ne a itjhebetse kwana a ntsa fiela tsela a cleaner e ka re ke motho wa masepala a itshebeletsang tseleng. Ebe abuti eno o nka tjhelete o e kenya pakothong wa tsamaya o ya interview o fetela ofising interview. Ebe ka mora nakonyana ho tlo feta o sie e mong le yena a tla interview. Ntate Mareka nna etsa ntho tshwanang a etsetsa tjhelete ka tseleng. Ebe o sieno ha feta mono o bona tjhelete eba o sa etse ka go khutswe o dia dibuka tsana di nkile ya ha di phamisa le tjhelete a feta. Ya o etsa jwalo le ha o ntso tla bana ba bang ho fihlella ba tla kaofela le wa bohlano yena itse ha fihla le yena tjhelete ne ya kgetho ka tseleng. E beng o bona tjhelete e beng wa qama ka hore na ke mang motho a mo bonang. E beng ha bone motho ha o finyane mona ntle le ntate Mareka jwale a bona ile ntate a ntse a fiela fela a sena ntaba. E beng wa mo kgwathatsa wa mmotsa hore na ntate ha wa lahla tjhelete ke thotse tjhelete ke ena. E beng ntate Mareka o wa itshetjha ha itshetjha a
a ke rena o na santsa tsena o itshetjha hobane ke nnete o na ntsana le tjhelete ho yena fela o na tseba hore na o itshetjha hobane ebe o ha o seno hore ehlile ke ya ka ke a leboha o nthusitse ebe ha o seno mo fa tjhelete ebeng wa enka he o itshapa go thung wa tsamaya he ha o seno o ya interview ha fihla interview o fumane bo abuti ba batho ba ne ba tlileng pele ho yena ba bararo ba bona ba ntse ba dutse ka mono ke ka waiting room ka mo ba neng ba emetse gore ba ne ba emetse gore ba tlo fuwa mangolo a rona ba tle ba khutleneng go tlang ka sephetho sa interview jwale ho ntsona le ka hare ka mane ka interview e le gore ha o seno ene le yena wa o qetela a neng a fihla a emetse gore yana ka hare a tsebe ho tswa tsebe ho tlo kena ebe ha kena ka mono o bona batho bana ba sentse ba phaphile fela ile batho ba ikang ka ba sentse ba sebetsa mono ba mo classitse fela ba bona ile ausia wa mahaeng kwana a senang taba fela ba bona ba mo shaba ba ebeng ba tsheya ba sentse ba bua ka yena ba eo ebe o bona e ka go tlo tshwanela go sebetsa mo ebe ausi o sa ikutlwa le yena a fokola a sa utlwa bile a tshaba a sa se sholo go nna tswele pele ka interviewing ba re ha ona taba ke tla ya interviewing ke tla kena ha ona taba ha ke hlotse ke mosebetsi ona ha ona taba ebe wa ema motho ana ka hare ka interview wa tswa ebe ha tswa ausi wa bitswa ho kena yena ka interview le yena a tswa ebe ha ka ta ho tswa ebe motho a sebetsa mono wa lefapha la khiko ya human resource wa tla he a tlo ba jotsa ka ofela hore ba tle ka date ifing ba tlo nka sephetho sa di interview ebe ba tsamaya motla ba tla ka ofela ba le ba fuwe nako e lengwe ba tle ba tlo nka mangolo a bona ebe ha ba qeta ho fumana mangolo ba bala ebe difahlo di a sosobana ebe ausiane a neng ba mo kgesa ebe smile sa hae ke se thabehang ebe ba mmotsa ba re e le hore mosebetsi o fumane ko wena a utlwa ba ne sentse ba itjetse hore yena ke ba fumana mosebetsi ba ne sentse ba mo kgesa ba bona ile motho a keng a sembue mong ba o sebetsa mo na le tjhelete hadi ebe o ba betsa hore o bona mosebetsi o fuwe yena ebe nna go ntseng ba bua mono ba ipotsa hona ebe ho tlilelwang hore beng mosebetsi o fuwe motho wa senang taba eo ntate Mareka ke ha hla a fihla ka mona ka ho bona ha a fetela ho ausiane ba ke go ula motho ya mohlangola mohla mo fang tjhelete ho rona ke ausia jwang ebe o fetela ho yena o fihla motho ka letso hore ga wa mela go tlo tla o sebetsa le rona company ena ya rona mme o fihle o sebetse ka boitelo bohle bo nang le bona ebeng batho bana ba makala hore ntate Mareka a thibile o tseba la o seo a ba ga o seno ha ke mo tsebe ke mpa fela ke mo tsebile mohla letsatsi la interview ha le tla interview ebeng ba makala ebeng wa ba hlalosetsa hore mohla le tla interview hona le tjhelete e ntse le thola tseleng mane ne le ile la enka ha le ka la batla go le thodise monga yona kapo le batlise gona ke ya mang le la inkela yona mme a o sieno ena o la mpha yona o la nthodisa yona a mpotsa gona ke lahle tjhelete ha ke a lahla tjhelete na ene ka nne tjhelete eno ene le yaka so o la nthodisa yona ya ba bana ba swaba haholo ha ba nana go ihlile ba ile ba nka tjhelete ba inkela yona ba nana le gore ha ona motho a ba boneng ebe a o sieno ke ha a fumana mosebetsi ka yona taba eno no ya hore ebe ngula a thodisa ntate Mareka tjhelete pale ya rona e fella monana mme thuto e re ithutang yona ke ya hore re tlameha hore re ithute hore re tshepahalle dinthong tsohle le batho ba re bona ka ba sa re bone re tsebe hore ntate Modimo yena o dula re bona mme re dule re tshepahala ka nako tsohle ho sa tsotlile maemo dinthong tse nyane le dinthong tse kgolo re dule re tshepahala ke pale ya rona mo e fellang teng ke kopa hore re kwale ka thapelo ntate Modimo ka leboha ha go file monyetla ona ntate wa hore re mamele pale enana e bileng e nang le thuto ntate re kopa go thusa ntate hore re ke re ithute se molemo paleng ena ntate mme o go etse hore re ke re latele
ditsela tsa hao tse nepahetseng ntate dintho tsohle tse re di etsang re di etse totisong ya lebitso la hao re thusa ntate hore re sebeletse lehodimo la hao ntate ho le monate ho le hobe ntate mang a re bona mang a sa re bone ntate re tsebe hore ka nako tsohle ntate ke wena ya re bonang mme ke wena ya tla re putsa ntate ka mesebetsi ya rona ntate re kopa tsena re tshepile hore tla re etsa bitsong la Kreste le jwalo amen.